Tanabuba Korinth, tapu 12, tukong 9 nungi 10 imai azünger. Aser pai kü dang ashi, kü taochi na asoshi teperi. Kechiaser kü ain mokokmi nung apensadaktsür. Anungji Khrista ain kü dak alitsü asoshi ni kanga pelashishia kü mokokmi nunga oludi. Aji asünung Khrista atema mokokmi nung, sensamasatsüba nung, talira timtema inyakba nung, rishikangshi aser lendongtem nung, ni temulung chia alir. Kechiaser kodang ni tashi maiter, idangji ni tashi aiter. Pai ni meim, odang meim, tematiba, pai ni meim. Ni apentsü kangki, Yisui apen, ni menaba menen, ajak pai apen. Tematiba meim agi, ni meimtsüsa ni shiba ka. O Yisu, sangang sangang, O Yisu, Yisu, kina jagi sangang sangang, O Yisu, Yisu, anen kushiang. Ni apentsü kangki, Yisui apen, ni menaba menen, ajak pai apen. Tematiba meim agi, ni meimtsüsa ni shiba ka. O Yisu, sangang sangang, O Yisu, Yisu, kina jagi sangang sangang, O Yisu, Yisu, O, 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 sangang sangang, O Yisu, Yisu, sangang sangang, O Yisu, Yisu, sangang sangang, O Yisu, Yisu, anen tushiang. Tao nung iba sentep nung, nokshiba sai iba video ya chiter. Just a reminder, Laishiba nung ashiba ama, Tsüngrem o nung ashiba ama, weaknesses, mokokmi ya aliba sünga alibaji, do not be ashamed. Na tsübua teli. Saka iba weaknesses ji, nai ibaji power ama, weapon ama ka transform sa. Use it as a weapon. Do not be ashamed of your weaknesses. Do not be afraid of your weaknesses. But instead, be happy, give thanks, because iba weaknesses ajanga tashi tulu lir, aser na iba weaknesses ajangshiba jagi nüburtem ajak nem nai example ka ama shitettsü, experiences ka ama shitettsü. Anungji, tangshiba sa iba worship session ya ajider. I want you all to take this time. Na kechi nung lir, kong nung lir, just bow down. Tenük amoang aser takar makanger, temulungjang nung sarasadema. Iba ken ajanga ya okiuba Tsüngrem, nenok ajak külemi sarasadema tentini. Tesüngmangtsü taochi osang, ni ama kümzüker. Hallelujah, hallelujah, hallelujah. Tematiba nung aliba Kibuba Tsüngrem, Oba ne tenüng asanger. Iba sentep agitsüsa O Kibuba Tsüngrem. Nisung shibai sachitar O Kibuba Tsüngrem. Parnok taküm nung kechi weaknesses lir Oba, nai dang angur. Nai dang meteta lir. Anungji O Kibuba Tsüngrem, nai ne sentsüwangshi yokangma, aser parnok nem tesünep agüjangma. I pray that, Abba Father, you will help the ones, those who are in need of help, Lord. Nai ne taka parnok ajanga O Kibuba Tsüngrem. You be the one, Abba Father, to guide them, to help them. Nai ne taka parnok dangi yokang aser nai O Kibuba Tsüngrem, parnok O Kibuba, mokokmini aliba nungjagi O Kibuba Tsüngrem, iba place, iba negative place nungjagi nai parnok nem atsüangma Oba. Tang nungi shir külen ano iba sentong nung shibasa ano O Kibuba Tsüngrem, part agitsüba lir Oba, parnok ajak atema sarasademtsür, nai parnok ajak nem moajang, nai len aniangma. Item ajak ya tenüngsang agüjadang Yisu Khrista tenüng nung sarasademer Oba, nai koda mulunger, nai mulungba madangsangma. Amen. Ajak dangi Khrista temeim salem abener. Maongka tulu angu nung Tsüngrem tenüngsanga pelashishia noktaker. Minute ishika agia asenok lanurtem ayongzükdang, asenok ajak temoatsü angutsü sarasadema angati ta tamasaba ayongzüker. Tanü Naga nunger tendak aroktsükchir asem lir. Aika lir saka ni asem indangji tuteta lemsatepner. Mezüngbuba aroktsükchir, common enemy, ibaji kechi ta süra asenok dak tendak COVID-19 wara ya asütsü. Ni iba indang kecha rasa meshili, kechiaser asenoki ajak angajema lir. Saka ya metetdi, asenoki bushia moar bangla, iba tsükchir agi asenok arua maputsü mesüra metepsütsü. Tanabuba aroktsükchir. Taoba ita June center-i Nagaland nung ita trok asoshi maneni AFSPA amendaker ta osang tsüsang kaket nung adokdang metemer kati AFSPA ya kechi ta asüngdanga liasü. Armed Forces Special Powers Act. Ibaba ya asenok Naga nunger asoshi aroktsükchir tanabuba asütsü. Iba tsükchir yabo meimchiri yanguba ozüng tsükchir ka asütsü. 1958 nungi asenok Nagalima tensa majungdang nungi tenzü ka amenokba nisungji meimchir amai masü saka shiruru amai benshia tepseta aruba ozüng ka iba AFSPA ya lir. Tsübutsü asoshi masü saka asenoki angatetjema meteta litsü asoshi iba aroktsükchir tanabuba ya ni asenok den lemsateper. Tasembuba aroktsükchirji kechi ta süra iba yabo meimchir ajak asoshi saku kasa dang alima nung alir ajak asoshi aser aji kechi ta süra temenen koba dang Saitan mesüra mojing ta ajar ya asütsü. Idakji ni kecha balaka merasa li. Alima yamaji tsükchir agi amokbanger, temenen nungi tenzüker, shi nungi tenzüker, tanela ta shi nung amokbanger, tsübusüta aliba putu mesüra mapang tensa ka nung asenok alir. Otsüla obula nunger sünglung külemba mapang Nagalimai Khrista yimsü aru aser agizük. Kechiba Khrista yimsü aru? Hinduism mesüra Buddhism mesüra Muslim masü, kechiba Khrista ta tasüngdangba ka asüngdangdaktsüner aser pei sasa langzüdaktsüner. Tejen otsü nung kodang reprangdangdir, Kublai Khan ta aser Alexander Great dang tulutiba yimsü aser yimli tulu chuba ka liasü. Pai kenü anogo pa yimli ulura aser par yimli nung Khrista yimsü prokshidaktsünü yong Pope Gregory 10 dangi shidi ka zülu aser Christian missionary 100 kü yimli nung Khrista yimsü prokshitsü asoshi yokang ta shidi zülu. Pope Gregory iba shidi zünger, bilemdanger, shisadanger missionary ana yok. Kodang iba telangzüba Kublai Khan-i angu, pai ashi, iba tamangba yimsü yabo kecha mamang li ta aser Buddhist nunger dangi meyiper Buddhist missionary 100 meshi, parnoki missionary takotet 100 agütsü aser parnok ajanga Buddhist yimsü par yimli nung prokshi. Yamaji prokshi aruba asen Naga lima kidanger anasatiba Arunachal Pradesh tashi nung tanü tashi Buddhist yimsü amanger jenti lir. Nagalindi kechiba mait asenoki asüngdangdaktsüner. Otsüla obula nungeri külemba Tsüngremji paganism ta ajar. Hinduism tenang mesüktep saka Hindu yimsü ya asenok mamokbang, Khrista yimsü ayang amokbang adi. Ashiko Tsüngremi asenok Naga nunger asoshi nükjidong mesüra sentong ka yutsü alitsü südi. Tejak den ashiba ama alima temenen aser tsükchir jenti agi amokbanger aliba putu ka nung alir. Ochi lenmang sayur ajema kümba putu ka lir. Nükmen tashi meti lir bangla yimten, yimli, arogo, kecha, kibong ajak laoba putu ka nung alir. Saka na aser ni Khrista dak amanger asünung, timla ka lir aser aji Khrista. Tanü tensa yamai mapang ka nung, Khrista dak timla yutsü koda jangratemtsüka. Galatia 5:22-23 nung asenoki tanela tejang indang shia angutsü. Kodang tanela tejang reprangdir, timla nungi tenzüker, pei sasa azükba nung tema angutsü. Kaket ka amai lir iba tanela tejangji. Timla nungi tenzüker, temeim nungi tenzüker, pei sasa azükba nung tema angutsü. Anungji, tang iba putu mesüra tensa nung ya asenok temeim agi süngdakja, pei sasa azüka tashi anga aliba, Tsüngrem sayatenya temeim kiyong kidangertem den jungkai adokdakja awa awa mapa tajung inyakba temeim sayuba mapang aser tensa ka südaktsüdi arung ta iba o tatsü agi ayongzüker. Tsüngremi tangashir ajak maneni moajang. Nenok alima ajak Kibuba dangi tepela ola chiyokang, tepela tulu nung pa tenüngsangang, pa tsüngdang kentena arung. Kibubaji Tsüngrem ta metetang, pai asenok yanglu aser pa meyong. Kibuba tajung lir, pai temeim taoji aser putu ajak nung pa temulung lemtet, pa teti tatembang maka, tatembang maka. Kibubaji Tsüngrem ta metetang, pai asenok yanglu aser pa meyong. Kibubaji Tsüngrem ta metetang, pai asenok yanglu aser pa meyong. Lanurtem ajak dangi Yisu Khrista temeim salem abener. Tanü kü teyari kolen nungi ta asüba onük ajemdaktsü asoshi agüja aliba lai ni asenok den yamai azünger. Tenüngsang ken 121:1 nungi 2. Ni kü nük tenemleni rangketa yoktsü. Kolen nungi kü teyari arutsü. Kü teyari Kibuba nungi arur, shibai anüng aser alima yanglu. Asenoki kodang iba lai tendak, the context of the text ya asenoki kodang bushidangdir aser shisadangdir, Israel nunger kibongtem na Jerusalem tenlaki koba Zion tenem nung liasü, idakji par tamangba yimsü nung tongtibang benjongtem tatishitsü agi siyaoba benjong ama, na semtu benjong, the Feast of Tabernacle, aserbo tenemnü benjong, na the Feast of Pentecost. Iba ama la mesükba tongtibang benjongtem amungtsü asoshi parnoki Jerusalem tenlaki koba tenem nung liasü idakji parnoki atu. Na aser benjong nung shilem agitsü asoshi parnoki san aser napong, na Tsüngrem nem tarongba tenla agütsütsü atema, aser chiyungtsü tebri bener parnoki iba temeshi aini aoba Jerusalem tenlaki dangi tenzük. Na anungji iba Tenüngsang Ken 121 ya, na temeshi aini aoba tenzükba mapang, na parnok renemba mapang, Israel nungertem iba temeshi aini aotsü renemba mapang atenba ken ka lir. Asenoki kechiba iba tenüngsang 121 ya, na temeshi aini aoba mapang Israel nungertemi atenda asenoki asendangra bangla. Aki mapang nung, na tenem ya toba lenmangji kanga dang tetsübutsü aser lendong agi sünger liasü. Na arem shiruru mesüra ashi aor, külak kübonger aser na rakzük raktemer agi sünger liasü iba tenem ya toba lenmangji. Aser kenkenbo na tasütsüsa lendong achiru ta asenoki Laishiba nung zülua angutsü. Saka Israel nüburtemi na tenem ya toba lenmang nungji tetsübutsüsa na aser tasütsüsa lendong lir ta metetaka, na Israel nunger nüburtemi kü teyari mesüra onok teyari ozü teyariji Tsüngrem nungi dang ta na Tsüngrem tashidak rangloker külen parnoki iba temeshi aini aoba ya tenzük. Na ranglok ta kodang südir tesem ka nung jungjunga reprangba ya lir, na mesüra tesem ka nung jungjunga rangketa yokbaji lir. Na tetezü tarendakba kecha makai, Tsüngrem tashidak dang rangloker parnoki iba temeshi aini aoba tenzükba, na iba tenüngsang 121 ya lir. Anungji Tejen Lai putu mapang nungi Israel nunger nüburtem asoshi, na tenem ta kodang südir ibaji parnok Tsüngrem külemdak aser Tsüngrem achirudak liasü. Tasen Lai nung asenoki kodang reprangdangdir, Yisu Khristai talisa pa tatembangbuba iba alima nung tatembangbuba mapang, na Olive tenemi tua Tebu Tsüngrem achirutsü asoshi Yisu Khristai Olive tenemi atu. Aser iba Olive tenem nung Yisu Khristai na iba taküm marok koba tasüba liasü. Ibaji pa taküm nungi akintsü asoshi Yisu Khristai Tebu Tsüngrem tsüngdang iba Olive tenem nung mepishia sarasadem. Aser Laishiba nung shia angutsü na iba mapang nung Yisu Khrista asoshi na temang nung aser tanela nung, na shi aser tanela nung, timtem aser tushi jenti ali nung, Laishibai ashir, Yisu Khristai kanga dang sarasadem. Na Yisu Khristai kanga dang sarasadem aser pa temang nungi asentsü, azü ama ali nung jenzüka tsük. Aser atangji kotak nungi tenyar ka adok aser pa tashi itaktsü ta asenoki Osang Tajung Luk kaket tapu 22 nung yamaji shia angutsü. Na Yisu Khrista ya pa taküm nung, na shi nung aser tanela nung timtem ajurudang, na kangshitsüsa timtem ajurudang, Yisu Khristai Tebu Tsüngrem tsüngdang, na naji kü teyarir tulutiba, na aser teyari ajak na nungi dang lir ta, na pai Tebu Tsüngrem nem pa taküm bendanga agütsü. Na nungtuku Reformed theologian na John Calvin-i asenok meimchir nang yamai ashi, na we humans are utterly dependent on God. Na we humans are utterly dependent on God, and without God we cannot do anything. Na meimchir taküm kaji Tsüngrem dak dang metalokera lir aser Tsüngrem madeni asenoki kecha inyaktsü maok ta, na John Calvin-i ashiba asenoki angutsü. Na anungji tenemi atuba lenmang, na koba lendong aser tetsübu agi sünger liasü. Iba ama asen taküm nung, na lanur ka taküm nung asenoki khuretji tapu mina ajurutsü, na tatidanga ajurutsü, tatidang nung asenok tsüktsü akok. Na mesüra asenok asoshi lenmang kecha mali ta asenoki bilemtsü akok. Na tangar dang tebang agi meshitetba khuret agi asenok neneter alitsü akok. Aser Tsüngremi asenoki sarasademba melangzür amai asenoki kenkenbo bilemtsü akok. Na saka iba ama mapang nung, na asenoki Tsüngrem, na shibai anüng aser alima yanglu tenüngsang zülur ya shiba ama, na pa dangi asen tenük rangketa yokra, na pa dangi asen tenük rangketa yokra, aser Yisu Khristai na Olive tenem nung Tebu Tsüngrem tsüngdang nungi nünga sarasademba, na tashi imishia nünga sarasademba bilemtetra, na aser iba ama inyaka litetra, asenoki taküm nung tesünep aser anisüngzükji asenoki Khrista dak dang angutsü. Na kechiyong teyari ajak Tsüngrem nungi dang lir. Na Yisu Khristai asen taküm nung, na shisa pulu aser tebilemtsü kecha makai alitsü asoshi Yisu Khristai menangzük. Saka Yisu Khristai pa asen den teti alitsü, na aser tatem makai asen teyarir tulutiba asütsü asoshi Yisu Khristai asenok dang nangzük. Na C.S. Lewis-i Tsüngrem dak aliba indang yamai ashi, na life with God is not immunity from difficulties, but peace during difficult times. Na Tsüngrem dak aliba ta kodang süra, na timtem mapang nungi kümzükbaji dang masü saka, timtem mapang, na kangshi asenok temang nung aser tanela nung kangshiba mapang nung, tesünep aser yimjung nung alibaji lir. Anungji ni tanü asenok den ayongzüknabaji, na asenoki Kibuba Tsüngremji, na shibai anüng aser alima yanglu, paji asen, na teyarir tulutiba kümdaktsüra. Na Yeremia ainkari, Yeremia kaket tapu 17 nung shia aliba ama, na asen takümji tzü anasa atemba süngdong ka mesüka akümtsü. Na tzü anasa atemba süngdong ka mesüka akümtsü. Shibai pei tera, na ayongleni yangzüka yoker. Aser aji dang masü saka tatsük arudang lai metsübur kechiyong la tu tamak alir. Na tamak tetezü la tu azüla maor. Aser nükraküm. Na nükraküm ta kodang südir takong mapang, na kecha maliba mapang, na lai shisa mepulur. Kechiyong, na lai tejang atangba manener. Na lai maneni tejang atanger. Na anungji temeim lanurtem, asen taküm lenmang nung, na kolen nungi asen teyari arur, na kolen nungi kü teyari arur ta asüngdang. Na kü teyari Kibuba nungi dang lir, na kü teyari Kibuba nungi dang lir aser Tsüngremji kü mitsa aser kü taküm tamendakdak lung ta tejangja kuli agütsütetba lanur kaka südi ta. Iba o tatsüka asenok ajak ayongzüker. Tanü lanurtem koika iba online service nung tena asenok sarasadema temoatsü agi arogo. Tsüngrem nem tenüngsang agütsüdi, tang tatemsa asenoki Tsüngrem dang sarasadema mapang ka aginer. Anungji nenok koikati iba sentong reprangdaki tendaki mulungra bangla, asenok ajak Tsüngrem tsüngdang akümtsübua ken kneel down asütsü mebushir. Lanurtem, tanü tashi asenok taküm kümzükba asoshi tenüngsang agütsütsü kanga dang temsadir. Lanurtem, na tashidak kari kangshia lir bangla, Tsüngrem dang temulung taroktiba agi ashitsü mapang tajung lir. Na lishi nung, tanela nung, tebilemtsü kar dang alir bangla, Tsüngrem dang shidi arung. Tanü alima iba coronavirus ajanga tesümangtsü amok minba mapang, iba ya shinga agi masü saka Tsüngrem tashi agi dang akoktsü. Anungji asenoki iba niyongtsütsü kokoa Tsüngrem dang iba virus ya akintsütsü koda ta asenok ajaki Tsüngrem dang sarasademdi arung. Kechiaser asenok kechiaser na ajak teyari ya Tsüngrem nungi dang arur, aser Tsüngremi dang takok agütsütsü. Anungji item onüktem ajak bena, ano tanü iba sentong takok tulu nung anir aruba asoshi Tsüngrem nem tenüngsang aja. Külemi sarasadema iba sentong temani. O Kibuba Tsüngrem, ne yimli bilem taochi tulu asoshi ne tenüng asanger. Tesümangtsü ne taochi agi tanü tashi nai onok kümzükner, Oba ne nem tenüngsang agütsür. Kibuba, na tashi tulu, aser na ajanga dang onok tangu sasha lir. Aser nai kümzükba nung dang onok tanü iba taochi angur. Kibuba ya asoshi ne tenüng asanger. Oba Tsüngrem, tanü ano onok rongnung kar danga alishi nung timtem bener lir bangla, Tsüngrem, na nung agi taochi taneptsü aginer. Onok tanela nung alishi nung kar danga shiranga lir bangla, O Kibuba Tsüngrem, nai mesüra bangla onok timla maka, ozü timla ajak agi na dang lir. Anungji ne dang mepir, O Tsüngrem, item talenba item tashidak nung agi mechidi agüjang ni ta Tsüngrem ne dang sarasademer. Kibuba Tsüngrem, tanü alima nung wara tulu agi taküm jenti samaba, tanü alima nung iba wara ajanga Kibuba Tsüngrem onok tekülem kishibanger, tenla kidang iwa na mekülemteter. O Tsüngrem, onoki na külemner, külemi longjemer na sentsüwangshidaktsüner. Kibuba, iba taochi aginera, nai mesüra bangla onok timla maka, ne tashi aluang aser iba lima nung agi iba tashidak akintsütsü Oba onoki ne dang mepishir. Kibuba Tsüngrem, kechiaser onok teyari ajak na nungi lir. Onok tanü tashi kümzüka pela süda aliba taochi ya na nungi lir. O Tsüngrem, anungji ne taochi taneptsüba alua iba lima nai shidokjang, nai merütejangma. Oba Tsüngrem, ozü tamang timla ajak ne dak yur. Kibuba Tsüngrem ne dang yarur. Iba sarasadem ola nai amajok takümdaktsü ni ta Tsüngrem ne dang mepir. Kibuba Tsüngrem, tanü iba tekülem ne tsünang sarasadema tenzükba ama, takok tulu nung nai ania aru nung ne tenüng asanger. Onok ajak nem nai temoatsü agütsü nung pelar. Tanü shilem agirtem ajak nai ajungkoda amshi nung ne tenüng asanger. Kibuba onoki ano tarutsü nung, külemi longjema ano na nung agi temoatsü agitettsü, arishi taküm tajung nai moajang. Yisu nem tenüngsang konang ajak agüja sarasademer, Oba nai mulungba madangsang. Amen.